مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرض نانئ سبل ختم الرسل، مولای کل جسم، غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver ki li finn akord nou pou reyni dan bargah ilahi dan masjid, pou fer zikr so mehboub Janab Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e so bann Ahl Bayt. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. Kouma nou ti pe explike yer apropo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn mont dan enn oter, finn apel bann Quraysh. Letan li finn apel bann Quraysh, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "O bann Quraysh, si mo dir zot deryer sa vale la, ena bann larme ki pe rod atak zot pou vinn anvayir Makkatul Mukarrama, eski zot pou aksepte?" Bann Quraysh dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou konn ou lavi ziska lanfans pou vinn ziska laz 40 an. Zame ou pa finn koz manti, ou enn personn onet, ou enn personn seki drwat. Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pou aksepte ou sa parol ki ou pe dir la." Me letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe explik bann Quraysh, "O bann Quraysh, mo finn anvwaye par Allah subhanahu wa ta'ala, vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway mwa dan sa dunya la, kom enn rasoul, kom enn nabi, kom enn mesaze Allah subhanahu wa ta'ala." Nou trouve ki Quraysh finn mekontan. E nou finn aprann ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti al dan enn vale ki apel Shi'b Abi Talib. Pandan trwa bann ane, linn res dan sa kolinn la e linn finn gagn soutien so madam Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem letan li ti dan Makkatul Mukarrama, mem letan li finn al dan sa ti vale ki apel Shi'b Abi Talib la, Hazrat Khadija radiyallahu ta'ala anha, li finn touzour soutenir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so bann moman difisil. E si azordi nou finn gagn din al-Islam, se ena koudme bann madam osi, kouma Bibi Khadija radiyallahu ta'ala anha, ena Bibi Aisha radiyallahu ta'ala anha, Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha, tifi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena sa bann madam la osi zot koudme pou ki azordi nou gagn din al-Islam lor plato. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan li ti koumans propaz din al-Islam, li koumans fer so mision profetik dan Makkatul Mukarrama, li finn koumanse avek Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, premie personn ki finn aksepte Islam. Aster kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn montre Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu Islam ki vedir, finn montre li Islam ki vedir, finn montre li Islam kouma fonksione, li finn montre Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ki bann ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nazil. E koumsa mem, letan li finn koumans propaz din al-Islam, dousman, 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 nomb de mousalman finn koumans ogmante. Nou trouve ki letan li finn koumanse par Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ena finn pran par dan bann batay, ti ena zis 113 sahaba. Finalman mem, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn deside pou al fer Hajj, finn gagn anviron 1400 a 1500 sahaba. Ale mem, koumsa mem, dernie khoutba dan Meydan Arafat, finn gagn anviron 124 000 sahaba. Vedir petit a petit, petit a petit, ki bann sahaba, bann personn finn aksepte Islam, e bann personn finn lir kalma dan lame Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki zot finn vinn mousalman. Zot nomb de mousalman finn koumans ogmante. Parmi ladan, nou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dernie Rasoul, e dan khoutba nou aprann ki ena kat khalifa. Premie nou gagn Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Umar Farouk radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Usman Ghani radiyallahu ta'ala anhu, e nou gagn Sayyidina Ali Murtuza radiyallahu ta'ala anhu. Nou gagn kat khalifa, vedir kat kalif de Lislam. Nou koumanse par Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Premie personn ki finn aksepte Islam e premie personn ki mousalman kone ki awwalu khatiban, se premie khatib, vedir premie personn ki finn, premie sahaba ki finn propaz din al-Islam, se Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Li finn gagn lokazion res avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li finn gagn lokazion fer hijrat avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou pe koz ki nou mwa islamik, nou mwa, nou lane finn sanze de kote islamik, li vinn 1439 Hijri, nou trouve ki sa kiksoz ki apel Hijri la, sa li pran ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer hijrat. Vedir li kit Makkatul Mukarrama, li vinn Madinatul Munawwara, sa deplasman ki li finn fer la, lamem premie Hijri koumanse. Aster kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Hijri finn koumanse, amezir zour pe pase, Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans anvway wahi. An siziem Hijri, nou gete ki Allah subhanahu wa ta'ala, siziem lane hijrat, nou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn lalwa, parda vinn farz. Vedir ki pou garson, ki pou tifi, sa lalwa finn azour, li vinn farz lor sak enn mousalman, ki li garson, ki li tifi, li bizin kouver so lekor. Dan lane 6 Hijri. Dan lane 6 Hijri, ki farda finn vinn farz, si azordi nou trouve ki bann madam oubien bann misie pa pe dakor avek sa, vedir li pa enn koze ki azordi oubien yer oubien avantier, li enn koze ki milie bann ane lor 6 Hijri ki Allah subhanahu wa ta'ala ti fer sa kondision parda vinn farz. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn gagn lokazion, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala finn gagn lokazion res avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li finn gagn lokazion soutenir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li finn gagn lokazion aprann avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li finn gagn lokazion res so lavi avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dir ki dan mo lavi, mo ena de khwahish, mo ena de lanvi. Li dir, premie, kot mo ete, mo anvi fer ziyarat figir mubarak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E deziem, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dir ki mo kontan mo tifi Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, li dan nika de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa de lanvi ki Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti ete. Alor, letan nou lir lavi bann sahaba, li pa zis bann khalifa kouma Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, me ena ankor plizier bann sahaba ki finn aport zot kontribision pou din al-Islam. Mem bann sahaba, kouma nou ti pe explike yer, ki azordi nou ena Koran finn konpile an 30 juz, li dan enn form liv, 30 sipara. E nou trouve ki bann sahaba, letan nou lir hadis, nou trouve ki bann sahaba, ki zot pa ti ena sa 30 juz, seki'nn konpile kouma nou, nou ena, zot ti ena enn bout papie, ti ekrir enn ayat ladan, oubien zot finn gagn enn lot latwal, ti ekrir enn ayat ladan. E finalman, Hazrat Ousman Ghani radiyallahu ta'ala anhu finn deside pou konpil sa Koran al-Majid wal Furqan al-Hamid pou fer li vinn an term juz, vedir an term sipara e enn Koran an antie. Alor, letan nou lir lavi bann sahaba, sitan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot tarbiyat, tarbiyat vedir sitan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn kour de formasion avek bann sahaba, ki nou trouve ki bann sahaba zot lavi, li enn lavi, li kom enn model pou mousalman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, li'nn vinn kom enn model pou mousalman, e sa Rasoul la mem, li'nn finn gid sa bann sahaba la, li'nn finn fer sa bann sahaba la vinn enn model pou mousalman. Mem bann sahaba finn fer enn kour de formasion avek bann tabi'in, li'nn finn fer bann tabi'in vinn enn model pou mousalman. Bann tabi'in aster, li'nn fer enn kour de formasion avek bann taba'ut tabi'in, ki sa bann taba'ut tabi'in la, li vinn enn model pou mousalman. Vedir, sa ansint la, li pe swiv, li pe vini ziska Adam alayhi salam pe propaze le mesaz de la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou lir lavi bann sahaba, nou pou trouve ki bann sahaba zot lavi ti sinp, e zot finn depans zot lavi zis pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala e pou plezir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan nou lir bann sahaba so lavi, mem nou lir Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu so lavi, nou trouve ki so lavi, akoz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, akoz din al-Islam, li'nn deza gagn bate, sitan li'nn finn gagn bate, ki li'nn finn tom san konesans. Li'nn perdi konesans. Sitan, letan pe propaz din al-Islam dan Makkatul Mukarrama, sitan bann kafir finn mekontan avek sa, zot finn bat li a tel pwin ki li'nn finn perdi so konesans. So bann fami finn pran li, finn amenn lakaz. Letan li finn ouver lizie, letan so mama pe demann li, ki o Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ki manier, e li dir, "O mo mama, avan ki to demann mwa mo manier, dir mwa mo Rasoul, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma ete." Vedir lamem ou fini trouve ki enn personn, li pa pe gagn so traka, me selman li pe gagn sa traka sa Rasoul la, parski li konn valer enn Rasoul, li konn valer enn Allah subhanahu wa ta'ala so Nabi, li konn enn valer enn Allah subhanahu wa ta'ala so profet. Alor, pran ziska Adam alayhi salam pou vinn ziska dernie Rasoul, Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa anviron 124 000 nabi la finn propaz enn sel mesaz, kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Zot finn propaz sa mesaz la mem, pran ziska Adam alayhi salam pou vinn ziska dernie Rasoul, Janab Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E pa zis de kote muttaqi, parezgar, me selman de kote pou fer sipor pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, ninport kan, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam zis fer elan ki ena pou al pran par dan enn batay, li dir, "O bann sahaba, kiksoz ki zot ena, zot amene." Ou trouve bann sahaba kouma finn amene, mem Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ki Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir azordi, dan sak fwa Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu li depas mwa dan sawab, azordi mo pou depas Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dan sawab. Letan Hazrat Abu Bakr Siddiq, letan Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu pe vinn dan barga Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, linn vini avek enn ta bann marsandiz e tou bann kiksoz ki li ti ena, linn finn amenn sa lamwatie, lamwatie, linn finn poz sa dan darbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Umar, tou sa bann kiksoz la, be ki to'nn finn kite pou to lafami?" Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn finn amenn tou bann kiksoz lamwatie, lamwatie, lamwatie mo pe donn sa dan fi sabilillah, e lamwatie mo'nn finn gard sa pou mo lafami." Apre enn ti moman, nou trouv Hazrat Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu pe vinn dan darbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li, linn vini dan enn fason ki tou seki ti ena kot li, linn finn lev tou kiksoz, linn finn amenn dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so darbar. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, be ki to'nn finn kite pou to lafami?" Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, Allahu wa rasuluhu." Zis Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, samem sifi pou mwa. Ziska so linz, li ti anvlop li avek enn goni, e kom bouton, li ti pran bann pikan, li ti fer kom bouton, li finn met sa linz la, li finn vinn dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so darbar. Letan Allah subhanahu wa ta'ala finn trouv sa aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan avek sa labiman la, li dir, "O bann farishta, abiy parey kouma Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn abiye dan kontribision ki li ti pe amene dan batay." Sa kontribision ki li finn amene la, abiy parey kouma Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Nou aprann mem pli devan, nou trouve ki Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu e plizier bann sahaba, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn form zot dan enn kalite, li finn donn zot enn kour formasion dan enn kalite fason. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn form Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala dan enn fason kot bizin al fer mision pou Islam, pou al propaz din al-Islam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avoy bann sahaba. Enn fwa, enn personn finn sorti depi dan Najd, enn landrwa ki apel Najd. Enn personn finn sorti laba, finn vinn dan darbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, anvoy 10 sahaba, selwi ki konpetan pou kapav propaz din al-Islam dan mo landrwa ki apel Najd, pou propaz din al-Islam." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn prepar 10 sahaba e li finn anvoy sa bann sahaba la dan enn landrwa ki apel Najd. Me avan ki sa bann sahaba la pe ale, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot enn konsey. Li dir, "O mo bann sahaba, letan zot pe al dan sa landrwa ki apel Najd la, o mo bann sahaba, get bien, get bien, pran boukou prekosion, parski ena boukou lennmi de Lislam laba." Vremem, letan sa bann sahaba la finn al laba, nou aprann dan hadis mubaraka ki sa bann abitan de Najd la finn touy sa bann sahabi Rasoul la, finn touy zot, e nouvel finn vinn kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki mo ti kone sa bann Najd la, li bann personn ki pe pa dign de konfians, me selman akoz din al-Islam, mo finn anvoy sa bann sahaba la pou al propaz din al-Islam, me an retour, get ki ditor zot finn fer sa sahaba la. Mem, enn sahaba finn invit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou vinn manze avek de trwa sahaba. E sa personn la, li kone Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan enn kabri oubien dan enn mouton, ki plas ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li kontan manze, sa personn la, li finn kwi samem sa plas la. Me anplas laba mem, letan enn sahaba finn pran enn bout laviann, li finn manze, sitan sa personn ki abitan de Najd la finn met pwazon ladan. Sitan sa pwazon la ti for, sa sahabi Rasoul la, li finn shahid laba mem. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li osi finn manze, li finn anval enn bout, e enn bout li finn krase. Letan sa sahaba la finn shahid, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam demann sa personn la, "Be kifer, pou ki rezon to'nn finn fer sa?" Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si ou enn vre Rasoul, si ou enn vre Nabi, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, be sa pwazon la pa pou fer ou lefe. Sa pwazon la pa pou fer ou lefe." Aster Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti kras lamwatie e lamwatie li ti anvale. Dan so bann dernie moman, dan so bann dernie moman, touletan nou aprann ki bann shahid, zot pa mor, zot ankor vivan. Mem bann Rasoul, zot pa mor, zot ankor vivan dan zot kabar. Me koumsa mem, bann dernie, dernie moman de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn parmi sa bout laviann ki mo ti manze la, ki sa laviann la, li ankor ena so lefe dan mwa, e kouma sa laviann la ena so lefe dan mwa, ki zame nou pa pou kapav dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn mor, maazallah, vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn shahid e li ankor vivan dan so kabre anwar dan Madinatul Munawwara. Alor nou trouve ki mem dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena bann personn ki kont Islam, ki kont larelizion Islam, li anvi tegn sa flanbo ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn alime. Mem nou ti aprann dan Jumma ki Allah subhanahu wa ta'ala de fwa dan Koran, enn dan Soura At-Tawba e deziem dan Soura As-Saf, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn koz apropo sa flanbo ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn alime e bann kafir ankor, zot pe anvi tegn sa. Mem dan lepok Rasoul ti koumsa, mem azordi li koumsa, e ziska Kiyamat osi li pou koumsa, ki zot pou anpes bann personn aksepte Islam, zot pou anpes bann personn propaz din al-Islam. Me din al-Islam, li enn relizion haq, li enn relizion de laverite, ki nou pou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou bann prediksion linn fini dir nou, linn asiz dan Madinatul Munawwara, li pe dir nou ki pou arive avan Kiyamat, ki kiksoz pou arive dan bann dernie, dernie moman pou Kiyamat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan Madinatul Munawwara, li pe asize, li pe rakont nou ki kiksoz pou arive dan Meydan Hashar. Mem, nou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann sahaba enn kour de formasion, ki sa bann sahaba la ti enn muttaqi, parezgar, mem zot ti ena posibilite pou fer bann kiksoz ki fer Allah avek so Rasoul ankoler, mem zot ti ena sa posibilite la, me selman zot pa'nn finn fer li, parski zot iman ti pukhta, zot iman ti solid, zot iman ti for. Mem nou aprann Sayyidina Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu. Li enn sahabi Rasoul, me selman, letan li fini fer salat, li retourn so lakaz. Bann la demann li, "O Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu, to fini fer salat an jamaat, kifer to pa fer musafa avek bann sahaba, ni avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, toutswit to finn al lakaz?" Li dir, bann la finn dir sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn apel sa sahaba la, sa sahabi la. Li dir, "O sahabi, dir bann sahaba kifer apre salat, to pa vinn zwenn bann sahaba, ni to zwenn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, to finn al to lakaz." Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan mo vinn salat, mo ena bann zanfan ki pankor vinn balig, vedir pa ankor gagn laz piberte, zot zwe dan lakour, e mo vwazin dan so lakour, li ena enn pie tam, e sa pie tam la finn vers dan mo lakour, e parfwa bann tam tonbe, e dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo per, tansion, enn tam tonbe, san dimande sa bann zanfan la fini ramas sa, fini manze, e komie ibadat zot pou fer, sa ibadat la pa pou kouboul dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga, parski zot finn konsom enn kiksoz seki haram, pa'nn finn demande." Mem otan prekosion bann sahaba ti pran, mem otan prekosion bann sahaba ti pran pou zot zanfan ki pou zot. Mem nou aprann dan lavi Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, so papa, ki kalite etap finn pase, nou trouve ki letan ou finn gagn enn bon kour de formasion, mem ou gagn oportinite pou fer enn kiksoz seki pa bon, ou pa pou fer li parski ou ena ittaqullah, ou ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan ou leker. Mem bann sahaba, mem bann sahaba, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer kour de formasion avek zot, ki de kote bann kiksoz halal, haram, oubien ki de kote pou amenn zot lavi, ou ninport dan biznes, dan tou bann kiksoz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn bannla enn kour de formasion. Mem nou aprann sa sahaba la, so zanfan pankor vinn baligh, pankor gagn laz piberte, me selman get ki kalite prekosion li pran avek so zanfan. Me samem azordi nou mousalman, nou pe kapav aste enn gato oubien nou kapav aste enn kiksoz, nou pe donn nou zanfan, nou pa mem tcheke eski sa kiksoz la li halal, eski sa kiksoz la li haram, oubien sa kiksoz la li gagn drwa manze, oubien sa kiksoz la li pa gagn drwa manze. Me Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid dir, "Ya ayyuhallazina amanu", o bann selwi ki ena iman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara", sap zotmem e sap zot lafami kont dife Jahannam. Vedir, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe adres avek enn mousalman, enn personn ki amenn iman, pe dir li, sap tomem avan e sap to lafami kont dife Jahannam, e si enn paran li dan so responsabilite pou get so zanfan, eski sa zanfan la pe manz bann kiksoz halal oubien li pe manz bann kiksoz haram. Sa li dan responsabilite enn paran, enn paran ki bizin gid so zanfan, enn paran ki bizin konn donn so zanfan enn kour de formasion. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, premie lekol pou enn zanfan, se dan lebra so mama, dan lebra so papa. Ki nou aprann par sa? Ki vedir kantmem sa zanfan la tipti, pa bizin atann letan zanfan la gagn enn laz aster ki pou anvway li dan madrasa pou al aprann ledikasion din al-Islam, non. Ziska koumansman mem, fini donn li enn kour de formasion, parey kouma swalat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir donn sa zanfan la enn kour de formasion, koumans fer li fer swalat, abitie li avek swalat, kouma li pou gagn so laz piberte, li pa pou pran sa kom enn fardo pou li. Li pa pou pran sa kom enn boj pou li. Li pa pou pran sa kom enn fardo pou li. Li pou akonplir so swalat sink fwa par zour, parey, parski li deza ena sa labitid la. Me si samem paran la, li pa'nn finn donn labitid sa zanfan la pou fer swalat, li'nn les ale, li'nn les ale, me selman kouma sa zanfan la finn gagn so laz piberte, ou pou trouve lerla mem ki sa zanfan la, li pa pe ekout sa mama la, li pa pe ekout sa papa la, lerla li tro tar pou redres sa zanfan la, pou kout ou boukou lepok, boukou banane ankor. Akoz sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, o bann paran, sa se enn rahmat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer vizavi ou, finn donn ou enn awlad, enn zanfan. Konn gard sa awlad la, konn donn kour sa zanfan la, konn fer tarbiyat sa zanfan la, parski atraver sa zanfan la, ou pou kapav rant dan Jannat, e atraver sa zanfan la osi, ou pou kapav rant dan Jahannam. Vedir, enn paran so responsabilite, ki li bizin donn enn kour de formasion avek so zanfan, ki li garson, ki li tifi, vedir koumans abitie li avek din Islam, koumans abitie li lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, koumans abitie li pou fer swalat, kouma li finn gagn enn laz piberte, vedir pa bizin fors sa zanfan la, pa bizin met presion avek sa zanfan la, zanfan la kone dan so ler li bizin fer swalat, dan so ler li bizin lir so Quran, dan so ler li bizin fer so zikr, dan so bann ler li kone ki bann ibadat bizin fer parski li abitie, li deza ena enn lantrennman, li deza ena enn training pou sa. Nou trouve, le mwa Muharramul Muharram, letan nou aprann shahadat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, pou ki rezon? Si Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti anvi ki li gagn rises, li gagn loner, li gagn rises, li gagn tou bann kiksoz seki li bizin, li ti kapav gagne avek Yazid. Pourtan, Yazid finn promet li, me selman sa kiksoz halal, haram la, avek Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pa finn badine, parski li sorti dan lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn sorti dan lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn kour de formasion avek so tifi, Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha. E letan finn ariv ler, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, marye to tifi avek Babul Ilm, avek Sayyidina Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu." E lerla finn gagn enn awlad, Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. E sitan bannla ti muttaqi, parezgar, sitan ti muttaqi, parezgar, finalman finn gagn enn al mubarak. Letan enn mama li muttaqi, li pieuse, e letan enn papa li pie, vedir san dout zanfan la pou sort pie. Me si samem mama, papa la, li pa pie, li pa pieuse, vedir touletan ou pou gagn enn awlad, e sa awlad la, par exanp, kouma nou dir, letan ou plant enn pie pom, ou pa pou gagn zoranz ladan, ou pou gagn pom mem ladan. Vedir samem ki letan ou finn amenn enn bon lavi, ou finn donn ou zanfan enn bon ledikasion, atraver sa ledikasion la, li pou kapav ris ou amenn ou dan Jannat, e si ou finn mal donn li ledikasion, avek sa ledikasion la, li kapav amenn ou ver Jahannam. Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, nou aprann so lavi, li pa'nn finn kontan letan Yazid finn melanz bann kiksoz haram avek Islam. Yazid, li ti enn kalite personn, seki enn personn seki bwar labwason alkolik, li ti kontan fer bann madam danse, li ti kontan fer bann kiksoz seki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ankoler. Li ti pe amenn enn kalite lavi seki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala e dezobeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e pou sa ki Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pa'nn finn aksepte, li finn aksepte sakrifie so lavi pou Lislam, me selman li pa'nn finn aksepte enn kalite personn koumsa kom sef. Me sa enn gran leson ki li pe donn mousalman. Li dir, o mousalman, ki letan enn personn li pa dapre prinsip Islam, letan enn personn li pa dapre prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zame pa pran sa personn la kom sef. Sa enn leson nou gagne depi Karbala. Enn personn ki li pa dapre lansegnman Islam, pa pran sa personn la kom sef. Kifer? Parski letan li pou fer ou fer bann move kiksoz, li pou fer ou pou fer bann kiksoz seki Islam finn deteste, parski limem li deza enn gran lennmi pou Lislam. Alor, dan enn lepok azordi, kot ou ete, ninport ki ou ete, ou pe viv dan enn lemond ki apel sa Dar Fitan, Dar Fitna. Pena ler, pena minit ki ou trouve Seytan pe atann avek so file, kan li pou trap sa mousalman la, kan li pou trap sa ehle iman la. Shaytan, li pa pou al galoup avek enn kalite personn, li pa pou al gaspiy so letan avek enn kalite personn seki deza pe fer enn move travay. Shaytan, li pou atak enn kalite personn, se li sa personn seki pe lir Koran, sa pe afekte Shaytan. Enn personn, se li ki pe akonplir swalat, sa personn la ki Shaytan afekte par li. Enn personn seki pe fer zikrullah, sa kalite personn la ki Shaytan afekte. Enn personn, selwi ki kontan manz halal, al sers ledikasion, al sers rises halal, sa kalite dimoun la ki Shaytan pou behkaw, pou fer waswasa. Enn personn, seki deza pe manz haram, Shaytan pa pou al gaspiy so letan avek li. Ni Shaytan pou al behkaw li. Me Shaytan pou al behkaw enn personn ki pe akonplir swalat, pe fer zikrullah, pe fer tilawatul Quran, pe aprann ledikasion din al-Islam. Sa bann kalite personn la ki ou trouve ki Shaytan vinn fer waswasa. Mem isi, Allah finn donn hidayat, nou finn reyni isi pou ekout Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so parol. Eski dapre ou, Shaytan kontan ou asiz la la? San dout Shaytan pa kontan. Li pou mete tou bann kalite waswasa dan ou latet pou ou divert ou mind. Li pou mete waswasa dan ou latet pou ou egare avek semin de ihdina sirat al-mustaqim. Li pou mete mem bann kiksoz seki pou fer ou fer bann kiksoz seki Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam deteste. Kan Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid finn dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffa, wa la tattabi'u khutuwati shaytan, innahu lakum aduwwun mubin." Li dir pa swiv bann Shaytan zot pa, parski Shaytan, li enn lennmi deklare pou zot, pou mousalman. Li enn lennmi ouver pou mousalman. Vedir, si azordi nou finn asiz la, fode Allah subhanahu wa ta'ala finn donn hidayat, finn donn lagidans ki nou finn asiz isi. Sinon, konbien personn ena? Konbien dimoun ena? Eski zot finn gagn sa hidayat avek Allah subhanahu wa ta'ala? Zot pa finn gagne. Zot pou aksepte res devan zot televizion, zot pou aksepte al fer plizier bann kalite kiksoz, me selman pou vinn aprann ledikasion din al-Islam dan masjid, zot pa pou vinn. Par kifer? Shaytan pe mete waswasa dan zot latet, Shaytan pe fer waswasa mem, pe ris bann la mem ver bann kiksoz seki pa bon. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala sa, ki li finn swazir bann mousalman e li pe donn mousalman tawfik pou vinn dan masjid pou aprann ledikasion din al-Islam. La ou pe kapav trouv li ki wi, enn kout mo finn gagn letan, mo finn vini, oubien mwa mo finn vini, mo prosin pa finn vini, oubien ou pou kapav dir ki mwa mo finn dan majlis, me selman mo kamarad pa finn vini. Ni ena pou get ou, ni ena pou get ou kamarad, bi pou maksad ki ou vinn isi, pou aprann ou ledikasion din al-Islam, pou aprann ou din, ou aprann lavi bann rasoul, parski letan ou aprann lavi bann rasoul, ena feyz ladan, ena rehmat, ena benediksion ladan. Letan ou aprann lavi bann sahaba, ena feyz ladan, ena rehmat ladan, ena benediksion ladan. Letan ou aprann lavi bann tabi'in, bann taba'u tabi'in, bann awliya kiram, Allah subhanahu wa ta'ala, so rasoul dir ki letan ou aprann zot lavi, ou konn zot lavi, ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman. Ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman, e letan ou gagn enn nouvo lavi dan ou iman, sa kiksoz ki apel iman la, ou bizin li dan dounia isi, demin ou bizin li dan ou kabar, e apre demin ou bizin li zour de Yawmul Qiyama. Vedir sa kiksoz ki apel iman, sa mem fortinn sa. E sa mem ki Shaytan anvi rase avek ou. E samem ki Shaitan anvi bek ar ou, li ras sa bann kiksoz, samem ki apel iman, samem fortinn la sa, ki Shaitan anvi ras sa kiksoz la depi dan ou. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul finn donn boukou bann klou, nou kapav dir, oubien finn donn boukou bann nasihat, kouma enn mousalman bizin prezerv li. Kouma enn mousalman li bizin fer so hifazat. E dir enn mousalman, avan li manze, li dir bismillah. Avan li rant dan masjid, li dir dwa. Mem avan li rant dan twalet, demann proteksion avek Allah kont Shaitan. E dir letan ou'nn sort depi dan twalet, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Avan fer wazou, fer dwa. Apre fer wazou, fer dwa. Avan namaz, fer dwa. Apre namaz, fer dwa. Inn donn ou bann klou pou fer ou hifazat ou iman. Me si samem nou pa'nn finn aprann bien, si samem nou pa'nn finn mintenir li dan nou lavi, si samem nou pa'nn finn depans nou lavi pou aprann sa bann kiksoz la, me demin, letan Shaitan pe, koumsi nou dir, letan Shaitan pe kokin sa fortinn ki apel iman la, li pe vini zis, li pe ras li avek nou, fraksion segonn, li pe pran, li pe ale. E nou, nou pran boukou bann ane pou fer sa iman la vinn solid, pou fer sa iman la vinn for, pou fer sa iman la vinn kouma diplon, nou pran boukou bann ane. Me enn fraksion segonn, ou trouve ki Shaitan finn vini, inn vinn ras sa fortinn iman la, inn finn ale, ou nepli ena iman. Parfwa arive, ena enn Shaitan ki apel Malwan. Sa Shaitan ki apel Malwan la, ki so travay li, letan ou fer taharat, li met dout dan ou latet. Par exanp, ou pe fer wazou, ou finn lav ou lame trwa fwa, ou pran ziska kot ou pran trwa fwa, ou finn ou labous, ou finn lav ou nene, ou lave figir, ou lave lame, ou fer masa latet, ou lav ou zorey, ou lav ou lipie. Ou fini fer wazou. Malwan ki fer li, Shaitan Malwan la ki li fer, li met dout dan ou latet li. Li dir, "E, mo krwar figir to pa ti lave. Oubien mo krwar masa latet to pa ti fer." Li met dout, li met dout dan ou latet. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa Shaitan la apel Malwan. Letan ariv sa bann sitiasion la, li pe met dout dan ou latet apropo taharat, li dir ou mouy ou lame, ou sakouy li kot devan dan ou linz, kot ou parti prive, ou sakouy li laba. Sa bann waswasa la pou ale, sa bann tantasion ki Shaitan pe met dout dan ou latet, li pou ale. Letan ou pran, ou mouy ou lame, e ou, kouma dir, ou linz devan kot ou parti prive, ou zet bann delo la koumsa, kot ou parti prive, li pou anlev sa Shaitan ki apel Malwan la. Koumsa mem, letan ou al twalet, letan ou al twalet, ena Shaitan, ena personn, letan li pou al twalet, li tir so pantalon net, li kros li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki ena bann Shaitan dan sa twalet la, e sa bann Shaitan la fer boufon avek sa personn la. Ki fer, li dir, get sa personn la. Get sa personn la finn vinn twalet, me selman, li finn tir, retir so pantalon net. Shaitan fer boufon avek sa personn la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou pou al twalet, ou desann ou pantalon, konbien ou kapav fer ou bezwin alez. Ou desann ou pantalon, konbien ou kapav fer ou bezwin alez, li meyer pou zot. Parski ena sa bann Shaitan la, li fer waswasa. Ou trouve azordi, bann dimoun ena enn kalite malad ki zot bliye vit. Zot bliye vit. E letan zot bliye vit, ki zot dir, "Mo finn vinn vie aster. Mo finn vinn vie aster, mo vinn dan laz aster, mo bliye vit." Me pa pou sa rezon la ki li pe bliye vit. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan enn personn al twalet, li pa kouver so latet. Li pa kouver so latet, sa, kouma li pa kouver so latet, li rant dan twalet, sa li enn semin, li enn zaria ki li pou fer sa personn la bliye tou bann kiksoz. Li pou fer sa dimoun la bliye tou bann kiksoz. Si enn personn li vie, nou konpran ki letan ou vinn vie, ou servo vinn feb. Me azordi, zenes, pa ankor fer nika, ankor zenes, ou dir li enn kiksoz aster la, taler li finn bliye. Oubien nou kapav dir enn zenn, enn personn ki ena 30 an, 40 an, 50 an, ki sa personn la, ou dir li enn kiksoz, apre enn ti moman, 5 minit, li finn bliye sa kiksoz la. Maladi, li pa pe vinn lor sa servo la. Maladi, se sa ki letan zot pe al twalet, zot pa pe kouver latet. Zot pa pe kouver latet, e pourtan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz ladan. E dir twalet, li enn kalite plas kot boukou bann move djinn, kot bann move shaytan res dan sa plas la. E zot atann kan mousalman oubien kan enn personn ki ena fortinn de iman pou vini, zot pou fer enn kalite sistem, zot pou behkao li, ki sa personn la, li pou res boukou letan dan twalet. E letan li pou res boukou letan dan twalet, ou pou trouve ki shaytan finn fer waswasa, oubien shaytan finn met enn dout dan so latet, ki najasat finn tom dan so linz, oubien li finn gagn enn dout dan so latet, li pa'nn finn fer so wazou bien. Tousala, li vini kan letan nou pa'nn finn fer amal lor din ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Letan nou pa fer amal ladan, ariv sa bann sitiasion la. Parey, nou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn montre, bizin dir pran ziska A pou vinn ziska Z avek detay. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn montre mousalman ki, o mousalman, kouma to bizin viv, o mousalman, dan ki fason to bizin viv, o mousalman, dan ki fason to bizin manze, o mousalman, dan ki fason to bizin azir, o mousalman, dan ki fason to bizin rezone, tou bann kiksoz inn fini dir nou. Me selman mousalman, sitan nou vinn enn pep seki pares, mem parfwa, avan manze, nou pa lav lame. Letan nou pa lav lame avan manze, nou pa lav lame, nou gagn 70 malad. Mem letan nou lav lame, li geri 70 malad. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, swa avan ou manze ou bwar delo, oubien omilie letan ou pe manze ou bwar delo, alafin pa bwar delo. Nou, nou fer so lekontrer, nou fini manze, fini manze plin vant, aster nou pou bwar delo. Me sa bann kiksoz la, li fer enn lefe dan enn lavi enn mousalman. Me si mousalman pa pe pran konsians, si mousalman li pa pe pran konsians, me samem li pou trouve ki azordi mousalman, ki kalite problem li ete, ki kalite problem ki mousalman finn met limem avek so prop kiksoz, li finn met limem dan problem kan letan nou finn gagn enn din, e sa din la nou pa pe met li an pratik, ni nou finn gagn enn din, nou pa pe konn servi sa din la, oubien nou finn gagn enn din, nou pa pe fer li dapre sa lansegnman ki sa Rasoul la finn donn nou. Me lavi bann sahaba montre nou plizier bann kiksoz, plizier bann kiksoz montre nou kouma nou pou viv, kouma nou pou amenn nou lavi, kouma nou pou depans nou dibien, kouma nou pou fer bann kiksoz la, tou sa bann kiksoz la, Islam finn montre nou, me selman nou, nou vinn kapav dir nou vinn enn ego, nou fer li kouma nou, nou anvi, nou pa fer li kouma dapre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tawfik, li donn nou hidayat pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e li donn nou hidayat pou met nou din al-Islam an pratik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.